peb txhua tus, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus ntsib ib cov ntxhais nyob peb lub zos no mas, ib cov ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws nyob peb lub zos no nyuam qhuav loj hlob rau xyoo no. Tus no hu ua Heej xeem Vaj no na, tus no nyuam qhuav hlob tsis ntev xwb, nws yog ib tus ntxhais uas nquag pab niam txiv kawg nkaus li. Saib mas lwm hnub loj tuaj yuav ntxim yog ib tus ntxhais zoo nkauj thiab ntxim nyiam tshaj plaws li na. Nej sawv daws saib tau. Tus no na, tus no hu ua Nyoob xeem Yaj no, tus no mas kuj yog ib tus ntxhais uas nquag ua noj ua haus heev hauv lub cuab lub yig na. Tej zaub tej mov ces yog nws pab niam txiv ua xwb tiag. Nws hu ua Nyoob xeem Yaj no, xyoo no nws muaj tsawg xyoo? 15 xyoo na, zoo nkauj kawg na. Ho tus no ces yog ib tus ntxhais uas nws kuj tiav nkauj zog lawm na, nws hu ua Mai xeem Yaj no, xyoo no koj tsawg xyoo lawm? Xyoo los yog ib tus ntxhais uas zoo nkauj tshaj, yog nej leej twg nyiam tau ces nej kav tsij mus kết bạn Facebook na. Ho suab tus no yog tus kawg na, tus kawg no hu ua Doob no xeem Yaj no, yog ib tus ntxhais uas zoo nkauj kawg nyob peb lub zos. Koj tsawg xyoo lawm?